4 na taon na sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi ang person deprived of liberty o PDL na si alias Jimboy. Sa mga nasabing taon, paghidaw sa iyang pamilya sa luwas kan kulungan ang nangingibabaw da permisa sa iyang puso. Ngani daw papaano malibang, pinuunan niya ang pagibo nin miniature kubo alkansya. Sa enot, libangan niya sa nadaa ang pagibo kan miniature kubo alkansya. Sundo sa nanotisyahan kan personayas kan fasilidad ang sa iyang natatagong talento, labi na sa naan sa iyang kaugmaan kan maging parte na ini kan pigkakuanin dang pagkakadalhensyahan. Pero tabang naman sa Moya madang. Dahil po sa pag-ano po sa Moya kang sa mga BJMP na kami magkaigwa ni livelihood program na raw kani. Dahil nga po sa nailingan kami talento. Kani madam tapos tigbagi ko po madam. So talento ko na may makaaraman sinda para dakal po kami makaan. Gibuan alkansya sa chipboard, bamboo sticks asin sa iba pang retasong materyales tagikan man sa mga ginibunin ng parol kan Disyembre. Katabang ni Jimboy ang tulo niyang pag-iribang PDL sa pagbilog kan miniature kubo alkansya. Detachable o pwedeng alionan ibang parte kan gibunin ng alkansya. Dako lang pong pasalamat sa mga BJMP po madam dahil po nga digis sa Samuyan talento na sinuportahan po nila kami. Di po kami nating pabayaan na mag-igda lang sa laog kang Samuyang dorm. Kundi po madam, in-encourage po kami ni Kimaray para magkaigwa po kami habang yaong pa po kami sa laog kang pasilidad na yun. Sigun sa warden kan pasilidad na si Senior Inspector Fernan Sunga, bentahay na may talento sindang nadidiskubre sa saindang mga PDL na makakatabang man nga ni dawa ayaon sa saindang kustudiya, may mga naitatao pa man maski dikit na kantidad sa saindang pamilya. Napakaganda po ng ganyan yung livelihood po talaga na hindi lang po yung mawawala yung inip nila. At the same time, nakakaroon sila ng pakinabang o nagiging productive. Just in case na lumabas man po sila, sanay na po silang hindi naman po yung dyan, yung karakter po nila nababago rin dyan . Kasi natututo silang maghanap buhay. na nila yung value ng kung paano magtrabaho. 280 pesos sundo 300 pesos ang presyo kan mga miniature alkansya. Sa mga maawot magbakal, magpasiring sana sa BJMP Legazpi. Apwera sa alkansya, igwa man na weaving program ang BJMP Legazpi na parte pa kan sa indang livelihood program. Suportahan din po natin sana yung produkto natin dito sa ating piitan sa Legazpi City Jail. Hindi lang po Legazpi, sa lahat na po ng piitan natin kasi po ang mga kababayan po nating nakakulong po dito mostly po naman yan lalaya . Actually ang conviction rate natin hindi po nagkakamali nasa 30% lang po . So 70% niyan babalik sa general public. Sigun sa opisyal, maawot manindang maipabisto ang obra kan sa indang mga PDL bako usa na sa laog kan rehiyon kundi maging sa luwas kan nasyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.